Küçük Hippo dans etmesini çok seviyordu. O yürümeyi öğrendikten hemen sonra dans etmeye başlamıştı. Ormandaki arkadaşları onun şişman gövdesiyle dans etmesine çok gülüyorlardı. Annesi de hep ona, "Hipopotamlar güzel dans edemezler," diyordu. Küçük Hippo kimseyi dinlemiyordu. Her gün ormanın kuytu bir köşesine gidiyor, şarkı söylüyor ve yoruluncaya kadar dans ediyordu. Böyle çok mutlu oluyordu. O hem neşeyle şarkılar söylüyor hem de dans ediyordu. Şişman gövdesiyle otlar üzerinde durmadan dönmesi gerçekten komikti. O sabah Küçük Hippo yine bir şarkı mırıldanarak ormanın sessiz bir köşesine doğru yürüdü. Sincap, tavşan ve yavru ayının peşinden geldiğini duymadı. Ağaçların arkasına gizlenmiş onu seyreden arkadaşları tavşan, sincap ve yavru ayı onun bu haline katıla katıla gülüyorlardı. Küçük Hippo birdenbire durdu. Bir takım sesler duymuştu. Evet, sesler yakındaki ağaçların arkasından geliyordu. Oraya doğru yürüdü ve arkadaşlarını gördü. Onlar hala gülüyorlardı. Küçük Hippo önce çok kızdı. Sonra içini bir acı kapladı ve gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Oradan uzaklaştı. Ağlayarak evine doğru koştu. Annesi onu görünce, "Ne oldu Hippo? Neden ağlıyorsun?" diye sordu. O da hıçkırarak arkadaşlarının kendisiyle alay ettiklerini söyledi. Annesi ona, "Ben sana söylemiştim, hipopotamlar dans edemezler," dedi. Ertesi sabah Küçük Hippo uyandı, yataktan kalktı ve annesinin hazırladığı üzümlü çörekleri yedi. Sonra yine ormana doğru yürümeye başladı. Annesi onun arkasından, "Hippo, nereye gidiyorsun? Buraya gel," diye seslendi. Ama o kararlıydı. Dans etmek çok hoşuna gidiyordu. Sessizce ormanın derinliklerine doğru yürüdü. Çok sevdiği o kuytu köşeye gelince içinden bir şarkı söylemek geldi. Önce yavaş yavaş mırıldandı, gittikçe yükselen bir sesle şarkısını söylemeye başladı. Birdenbire kendisini dans ederken buldu. Hızla dönüyor, dönüyor, dönüyordu. Ne kadar mutluydu. O kadar çok dans etti ki artık bacakları şişman gövdesini taşıyamaz hale gelmişti. Yumuşak otların üzerine uzandı. Gözleri kapanıyordu. Küçük Hippo ormanın düzlük bir yerinde dans ediyordu. Ormandaki hayvanlardan kurulu bir orkestra çok güzel bir müzik parçası çalıyordu. Küçük Hippo ile beraber arkadaşları sincap, tavşan ve yavru ayı da dans ediyorlardı. Ama o hepsinden güzel dans ediyordu. Sonunda müzik durdu. Fil ona yaklaştı. Elinde tuttuğu çiçeklerden yapılmış tacı onun başına koydu. Ormandaki bütün hayvanlar onu alkışlıyordu. Dans yarışmasını kazanmıştı. Küçük Hippo annesinin sesiyle uyandı. Üzerine eğilmiş, "Hadi uyan, gece oluyor. Orman soğuk ve karanlık," diyordu.
Küçük hipo dans ederken yorulmuş ve uyuyup kalmıştı. Annesine, "Anneciğim, ben çok güzel bir rüya gördüm," dedi. Annesi de, "Evimize dönerken yolda anlatırsın," dedi. Küçük hipo annesiyle